Ya, misaotratsika fokon'ologno mafaimpary ny vorony ihany. Ny antony namoriagna rembaka zany amin'ny maha-président fokotany zaho efa tapitra sara zay hiditra amin'ny maintany atsika vakitsaina e ka maro tôbily avy poste avy agny amonjitsaina amintsika aketo e raha malala lalagna mitsofitra fokotantsika toy gidragidra ka noho izany atsika fokon'ologno tovolahy matanjaka tegna mila agnamboatra lalagna atsika manomboka amaregna e alaviran-dalagna mirefy 7 kilometra izy amboarantsika io potika tanteraka na fidiran'ny sarety fa gidragidra koa miditra atao sarety fa misy vaovao ndraiky azoko ambarantsika vahoaka tamin'ny fiakarako poste farany te igny nisy fanomezagna avy aminjareo ambony avy agny vola izy toy e moi fondrofondry koa olo tsy mahay manisaka zay hindesitsika hagnamboatra lalagna io ka nahazo famantsiam-bola atsika e atsika fokon'ologno atao fokotaniny mafaimpary asiagna bravo hely maloha zay zalahy azafady président misy raha volagniko iabany sakoetrany volagno raha tena koragniny ya mikasiky vola zay zany magnino izy koa vidianantsika ciment ndraiky vato amizay zany mba na tsy tsara zany izy fa mba miatsika atsika mankatsaratsara azy amin'ny magnaraka koa mbo ilagna fagnamboaran-dalagna isan-tagno io zao izy iabany sakoetrany za maloha zany tsy de miditra loatra amin'ny fanamboaran-dalagna vidy vato vidy ciment zany fa vola toy vidianantsika omby de mividy vary atsika hoan'ny fokon'ologno jiaby aketo vola io de asitsika toaka koa vidigna akeo de mandeha manamboatra lalagna atsika samby minday angady gory hanamboaragna zay lalagna zay e raha komagna aketo zay vola zay ka zao izy président hoe i vola azontsika zany tsy vita lalagna jiaby fa le tegna lalagna ratsy fô zany amboarintsika fa indrindra le mivoadisako aka io manjary mijaly zany mpianatra reo mandalo akeo ka mba gnanaovantsika pompo hery zany zio amizay tsy mbery mampijaly mpianatra mandeha zany ya hevitra anao zay adrasa koatrany fa afa koa sao de misy manakambarana dadiny laboaviny avasiko tsy hinenagna za te zafiko fa mbola misy raha koragniny hely tsino raha hikoragniko fa izy ko pompo volagnonare mampijalygia madiniky mandeha mianatra zany mbola vitany kakazo izy ko pompo madiniky zany edy izy ko avy aminahy manokagna président aboah vola zany vidianantsika hombo hoaniny vahoaka mikohaka hely ko niantoboa hoe areza gaga zany raha koragnike ke aboah i vola zany vidianagna hombo vidianagna vary fotsy hoaniny vahoaka zay ka zay izy zany de mangataka tovolahy matanjaka jiaby maraindraigny be mpiamasova eto amin'ny vodiny mangidy be aketo fotoagnatsika jiaby samby minday angady gory ny tovavy moa zany minday gony totofaka zay lavaka hita amin'ny lalagna igny wa président nakory sosotro hevitra anategna tsy nahoanare ninahako antegna mahombe atsiko ty ahita lalagna tsara zay zany sosotro hevitra tegna mety nakate igny adininare isan-tagno atsika magnamboatra lalagna igny fogna mbaho nihinaboka zany fogna zahay tsy magniky zany fa vola zany aboah vidianany vahoaka hanigny lalagna zany tsy manjary hoanigny gony foagna tsy mitsangana zazay tegna marigny diny raha koragniko zany fa marigny zay tapitra fivoriagna maraindraigny vahoaka jiaby tovolahy matanjaka tovavy amin'ny vody mangidy aketo rendez-vous anamboatra lalagna io atsika zay wa président ino koa rô vola jiaby zay mbola ligny am'zany aby ana droise mitabatabaka hitana vahoaka zay fa mipariaka zay ino ko raha koragnina makasiky zany zany koa raha tegna ampandroso atsika lalagna zany lalagna zany koa tsy vita tsy mandroso commune raiky zao raha mbarako anao iadasakoetrany vola roa tapitrisa io tsy treky amin'ny figantoaka ndraiky hanigny zany jiaby sasany atako anaty posy anao ary anao meky hely anao anao za mitabataba andeha amin'ny broko agny anao meky vola hely na fa le tabataba anao mandreraka be zay mitongava anao rehefa aveo amin'ny broko agny mangalanjara vola anao ya raha fa maratra to mbola foka izy maratra igny vola zany zare tokony tariky itikele magnakabogny raha to mbola samby tsisy raha manjary igny ino mo raha mampiasa lohana akero anao mo androso amin'ny broko sa tsy androso anaza miasa loha am'zany etsika to fa antitra fa ho vita ko niditsika e nantanora reo sisa tavela
anjara ndraiky magnamboatra goudron ndraiky vato lalagna io ay zay diranao koa hiditra angala vola zany rô zay ndaba atsika madamo ana devia tô raha misy ino lahy zay tô hoe anjara volantsika fitany teza mo nazahoana vola ino koa mararabe nam'izany ale vola to ana karaha olo tsisy asa amiriary any tanagna foana azo vola nanody za koa ny vice président hoe ke ino mara tiana koragniny amin'izany vola ampokon'ologno ny rasanare ndraiky président ino mo problème amin'izany asa mila vita fogna amaraigna magnamboatra lalagna zay kan'izany ere ifa mitika fokon'ologno koa ino madirana famitahagna amin'izany zay ko ny pitarika zay maratany eo azy wa mama bengeroa edy ko nasesinery leboenjy avy agny aza mikapokapo akeo day efa igny azony vola bengeroa zany ke vola roa tampitsisa ko ny papa mivolagny président arogny ke bengeroa igny edy raha nazy zany tsy marigny zany ko mazombe mbola maro ko raha ividigna agnatin'izany mbola vary mbola toaka ividigny maro fo ikojakojana mbola ilaigny na de zany na tsy zany zala tsy mahalany vola zany zany mahazo homby raha ike aminazy aza to manginay politikenerin'ny président zany tsy sidiranary fa raha haiko fogna manakory toaka ka mbola misy mbola misy zindre papa tegna mbola maro ary betsa tavelaka zay tsy efa matsikotsiko man mbola tsy matsiko mama tegna mbola parelany agnazy tsao matsiko fa manjary mamaigatra izy koa fa matsiko magnamboara hafa koa tampohagna siramamy gasy fogna eky zany ave avarigny malakilaky le araiky atave diato papa sakoatrandre zany sakoatrany ampidiry olo zany mandriosy akory sakoatra tsara mina mamitady papa mbaka papa nandraiky mamanazy izy kan-tragno ka na mandroso an-tragno to androso tokony to mbola tsara nareo ato mbola tsara regny ko baka bengy zany raha nividina resy président zany lafady za bengy zany tegna marigny zany ndraiky kofa fidiana nareo akô helo fa savady ny antoboavy zao izy dadiny laboavinay agny tsisy asany antoboavy aza magnano zany de na mamorivory kakazo handrahoan'ologno regny efa nidadiny saboaviny izy koa magnano zany volagny fa président mbo misy vola hely 50 000 vidianagna akohonazy izy koa zany tsy mampagnino za andihinenagna zany aminazy akagny fa tsy voaka andoky akohonazy zany midemerde na mandoky azy anatô karaha fa nasiatriaka fô zany vitany dadinare mandoky zany izy koa raha tsy ahtanareo ediny izy koa ndraiky vitanazy tsy magnino ary nagnino ma isakoatra nikota homika andeha handro zany miaraka aminahy mbo zahero mihinagna azy ke za tadiavina tsy iaraka aminamako regny zany ro tsy ehtako fa avy amin'ny agnaragna anay isakoatrany zany baki zany fa handeha aminamagna fô raha tiany hatafa anahy hagnano raha niantoboaro tsy efany keo za ndraiky papanikoatrany ino zany aminare tsy mbo misy betsabetsa hely hoan'ny antoboavy la za hitanay ko nisisy voly mbo tihigiaka hely dadinareto anako ny dadiny laboavinay isaka mandeha aminay akato mangatoaka fô raha sanay ana minitsy mbo mividy angafo ke za tsisy vola ke zalahy ary za tihigiaka tsy maforigna are raha veto zao izy dade betsaka mbola matsiko fa ka ndraiky misy le madia salanina zany tegna kotoko aminazy raha raiky zany tegna marigny ary fa soto fa za parendy higiaka zany sakoatrane angala le madia kopy araiky agny dadina igiahiny zala hafa angala toaka amezigna dady koa za to zala fa nampongotry hefe andrasy basy zany de angala izany
Rehefa maro olo miambiny antsika zany andro maraindraigny jiaby. Nianiko rô fotoagna fagnamboarana lalagna volagny président hoe na tsika rô hitanako rô fa tara mora mandeha fogna ary aiza monila zako ny rô gaga amizigny izy ny moala tarivariva hita tamin'ny bureau présidente rô izy tsy haika Briant Andreasa iny be nefany zany ino moa raha iny am'zany rô regniko rô atao vavy afa présidente masamaregny mbo misimisy vola teza koa nananany président vola izy zany vola mba hoaka fa tsoriky aminako rô maro fagnampiagna azontsika io fa raha ibloqué ny président ka hoan'ny izy manokagna zako ny rô tegna mbo gaga amizio hoe zalalagna zay karaha amboaragna vato zay karaha kakakazo madinika raha hitako ake iny mbo asiagna vato zahavo écolentsika zy tsy mety vita ary zahavo koa ozenao tamteto igny agnamboatra bazary tsy mety vita or ndraiky vola fa mivangongogno aminazy eo tsy mety agnamboarany raha anarô matsinitsigny fa igny zareo nelahy miaraka igny agny tegna marigny ary tegna nandritagny zalahy ary tegna marigny mba lalamba antsika ninomoaligny fo indriny zaho vao président megnamegnatra amin'olo maro aby reo ino mora mamegnatra anao iny zany président keto za foloa boko tany eto mafaipary tsisy raha tokony mampalahiragna anao zany zaho abaka masinjare indre mizahazaha tô malôha ary dignako nanome vola anao tô edy dimy rivo sy ray aligny igny ke afriagna koa amin'ny zoman koa ya salama daholo malôha ya somary taratara mana président olo regny moa zany efa nagnomagnomagna be regny efa misy manomboky miasa ary vaiavy regny koa zany efa nisy nandoky ary vebengy efa maty misaotra anao vice président tegna nagnano asanao anao zay elatsiny aminareo vahoaka koa moa zany fa somary tafandry hely président nareo noho ny andro manintsy ke efa hita fa nanomboka ny asanareo araka zany volatsika moa zany efa lany efa io raha nividigny aminazy vary toaka mandeha amin'ny jerikany reo agny elantsiny aminareo zay fady bengy fa bengy azotsika fa tsy omby ka dikan'izay rahatsika mifaly izy io mavita 5 km tsika de mijanona amaray koa tsika manohy asa zay manasa tsika jiaby samby anao asa mifofa lalagna tsika izy ty ary tsika mahita tombotsoa amin'izy tô ihany amin'ny sabotsy tsika fa andray disco an-tanàgna keto ka dikan'izay izy koa tsy vita io lalagna io tsy tafitsôvitra atao zala disco io himpody baka zare tompony raha magneno manjary votsotro koa hetsika zay tokony ataontsika zahoam-bola baka raha io ke tsara pahafantaritsika an'izay mila vitaigny farany zay meky lalagna io mandra-pahatonga saboty zay warabade raha misy ino koa moa sito karaha hangala barakatsika fô ny betsa io ao nanakory koa mosika na tsikotsiko kone alifasy fogna afa fotoagna anaovantsika azy koa nizeo mbala manakory koa moa zany tonga de fa alifasy hoagny azafady dininisa koetra raha nanakory aiza moa betsa tô ihagny toy izy efa pare tsara ary esôvy moa mpitantagna raha tô ihagny taraiky ery hoe mosakoetra ny oasakoetrane ana mora mandeha heza fo za tokony mamafatsiaka raha atako za raha nare mandeha mikarakara loka ero hagny ve raha nare mijanogno aketo za marigny mo hasa atako io vaya fa marobe rembla fa zare mandikekagny fana mijanogno ake mitantagna betsa i azo mo efa higaka betsa zaho geka betsa ary hitana maromaro dinahy de tô basy naheriheriko nisy tô nahay tsara izy tô madamo anao niany ndraiky tsy ho mamoke asa amin'iny mbola tsy efa fa figahagna betsa edy raha tana ary nihina ino betsa sa le madi nina ataovy betsa fogna le madi tsy de zakane loatra tô basy karaha matsikotsiko ndraiky zany giahy fogna anaza be o commentaire am'zany giahy fogna natsonjiko izy tô tsy nividigny izy koa nividigny za tagna tsy nividy amin'ny raha magnantô zany edy baka tsy tokony ampignemignemona oke tokony migiaka fona wangatsy ndraiky meoka hoe kabaka igny niany za zala tsy maintsy alohany zany misy betsa hely za mo alohonaka zany kagageniko magagagy na ndraiky kony ameko betsa zany fa tandremo kabaka tsy ho de atana masintsirana fa mamamove mazo betsa avy agny manare minana fogna mange kaka matsiko maninga betsa nare tonga ambony elambola ary ny elambola are minana fa mo za be commentaire edy
vola ampikin'ologno nage agnafoagna nividianagna afatiny betsanage eto. Oh, ana iwabo mbola tsy tinifoha fo. Zany ndre dady efa mifoha. Hitanao bake ambotra mizaha bala kôlanao gn'itsikiniky. Wa dady ana zay mbola hagnano kôlan zany fogna. Wa zany tsy tiako dira anazy ala he. Zatondy gaka dite ambany ro hanke ambotra mizaha kôlana sikiniky. Anani anda tsy ana fa volagnin'olo ny lalagna regny. Wa zany tsy ahoako, hory saby fiainagna anazy, zany mahasambotra za hagnano kôlan zany. Ino koa? Mivolagna za zare, koty tompiako rano mafana ke. Andrazy bas zany de ngalazy e. Ary regny kizy anako lahy ho avy maregny. Sa manankorak izy masiaka be igny mahita antegna mizesizesta to. Foatiny ana dade. Ino? Aza foatiny? Ana misiky ny kôlan zany baka be tsoty ihany. Wa za re mandreny za migide ho azy fa tsy za ndi gideny. Vonoko zalahizy ko ndasa tsaka za. Wey! Izy ko tsy za fianaragna anazy tsy nagnanigny. Dikan'izany za tsy azo siatriahagna. Mazava. Kenina dady baka tsy mety na ino moa anako magnasalovagna ana regny ana mandengiaka kafe na zany. Kôlan zany baka mbô tsy manjary sikinina. Zany tsisy varany dikany za ko magnano zany. Anatao maraha befaka. Tsisy varany dikany za ko ndeha hagnano lambahoany zany satria antoboavy mbo hagnetsy body magnaradalagna. Arigny e basa tsy sikino e. Ata manankory mo misikigny izy to. Sikino fa natovy hefa magnano zy. Aray mo débardera na maintimaintigny igny. Wa zala dady lambana jiaby doko ndisikinao biniane. Ambola fo basa aminahaka zay misy débardera fondrapondraka zay mba vitage. Zany et heke. Akor, tsy magneva za ska. Ni boaka vodiny antoboavy. Za tsy nahita raha nagnano tola Kesaky na dady agnano izay. Tovolahy jiaby zay ko nefa mantototry amin'ny lalabe io ebe. Ke zany mo hahoany toboavy. Zany edy mahay mampizesta za zare mizahazaha ke. Ake malaho anatonga sa kumbukari. Ya dade. Andraso tsy diky avy amin'ny varavaragna aketo. Igny niany hazon-draha fô. Studio Antimaître Service. Azovoko fa mandalo marendragny jiaby to. Kôlan mo zany. Tsara fitako kereko toy e. Zako raha tegna mbô gaga amizay idoko olo vahiny amin'ny tanàgna toy. Inina. Ana moramora. Tokony ana zokizoky mandefitry hely amin'ny raha magnanio. Raha zindreko rô izavagna any afaka raha antoboaviko rô zindreo e. Navidinao de. Masona fa masona betsa fô zay zany. Eza ile kely zagny oa. Tanay. Afa nimuhimuhi bizindriny taza. Akory are zafike are karani zahan toboavy raha nanankory. Salama nao. Salama na dade. Ary za mahita le tsikôty karaha fatara amin'ny antoboavy edy. To tsy mekenatsy amin'ny lera le tsikôto akory mo anazy. Tara amin'ny antoboavy ny tovolahy. Tsisy zany zy dade. Fahitako anandre ho anaty soma raha tsy fahanao akory mo anazy. Gagaga baka ny tovolahy nahitako lanke. Tsy maintsy tafagnara maso hely dade azafady. Mba ifenare hely ny antoboavy azafady. Zay tanare baka mbo ndigaka kafe waroahogny tsisy vola 200 vola anahy to kake mbo amenare hely zah to. Zagny le kelena tenenagna tia ho azy volavitry taroy. Anaty azifaty zany le raha tsy tiako de. Anare karaha nifanoroka amindrano tsy magnino fantoboavy mahefa tegna ko tsy fenare vandiko vo zigny te. Izy ko magnano zany edy zahay to handeha ambelanay na dade. Yo. Mbo magnanigny eky toko tany antoboavy taralavy zany Fahitako zy ndraiky rô tsy taralavy mo. Tara aminah ndraiky Zany de le raha halako de. Izy te mbarako tovavy za. Tanabaka izy te tsara nenagna tsy lavo mo. Le tsy koty fô volagny. Dikan'izany mety aminazy. Lofony rô. Atakwelo raha fa malazo be magnanigny.
igny zendriky rô izy koa amboamboarinao mety mbala henjagna tanà baka zigny te nitsabo kolan fa karaha tô vafo anako rô fahitako anagny te karaha fatara de amizigny e Zah dro ialana am'zany e zigny fa vita zah fa tsy mizaha antiboavigny eky Zay moa zany fikambanagna olo-mpagnano asa soa. Ke zahay avy andeha amin'ny fokotaninareo eto andeha hamatsy vola hagnamboaragna vovo. Efa maro fokotanina andiananay fa zay hoe tonga aminareo aketo. Ke izy moa zany Madame Tiffany, ingénieur an'le fikambanagna misy zahay. Za ndraiky Madame Sky, za mpikirakira amin'le famatsiam-bola. Ya, faly mandray nareo zahay eto amin'ny fokotany Mafaimpary. Ravoravo zahay idiranareo mpagnano asa soa magnanio. Mba hahazo rano fisotro madio zahay amin'ny fokotanay aketo satria zahay aketo migiaka amin'ny matsabory be roa ihany. Otry jofo mipotaka rano agnaty sion'ologno jiaby aketo. Ke are moa itondra zay rano fisotro madio zay ravoravo zahay. Io namako moa zany ety zoena aketo. Za ndraiky président fokotany zany. Ke faly mandray anareo zahay amin'izay asa soa fampandrosoagna fokotany misy zahay zay. Fanohizagna koragnan'ny madame tegny moa zany zahay ndraiky agnano modèle raiky vovo. De nare mpitarika fokotany eto zany manohy ambiny zany. Marigny eto zany tokony araiky amby roapolo ny vovo tao isaka fokotany. De araiky fô zany amboarinay de roapolo tanare. Ke am'izay vovo roapolo ambiny zay moa zany magnakory sy magnakory fanamboaragna zany fitaovagna sy ny retraretra. Tonga de fa mezanay vola fogna reo agnamboaranare le ambiny tsy vitanay regny. Kô natanay zany kajikajy tokotokony 5 millions akeo vovo araiky. De kajikajintsika fô zany hoe 4 millions vovo roapolo ambiny re. Ka tsara marina keto moa zany ho anareo vahiny havy le vovo voalohany amboarinareo atao eo akaiky ny sary Madagasikara io. Eo zany atao modèle amboarinareo akeo. Vita somatsara io de mahazo mandeha nareo de le roapolo ambiny anjaranay fokotany ray manao azy. Ya, tsaiky tsy volagna fa mazaho ama ejoeza zany ivolagnako. Tegna ravoravo zayo mahazo rano fisotro madio zany satria zany tegna tsisy aminay aketo. Ke tokony firy andro manare magnamboatra vovo raiky zany. Ya, ma-ingénieur za moa zany amaliako fagnotaniagna zany. 3 andro zany agnamboaranay vovo raiky. De afaka 2 andro narevo mahazo mangala rano ka zany. Malaky zany. Isoragna moa zany na vita de manare amin'ny fokotany misy zahay eto koa tsy nare tegna tsisy vovo zay Ya, tsy lava moa zany koragna fa alesaka avy amezagnare vola le agnamboaragna vovo farany regny. Ke zay ndraiky mbo mangataka vatan-dalahy 5 amin'ny fokotaninareo eto mbo namanay agnamboamboatra raha moa zay fa sakavy agnamboatra eky zewi. Raha vatan-dalahy ndraiky angatahanareo amin'ny fanamboarana vovo voalohany zany na fôlo lahy mekery zay. Ka angamba aloha mandroso vetivety antrano agny aloha nareo madama satria efa misy tombo-tanàna mandray nareo kao amin'ny sakafo sy ndraitraretra. Ya, nda zahay andalo agny basy. Ya, veloma vetivety président. Ya. Manakory tsara ragny président tsy efa nafeny saky raiky vola igny. Calme anao. Vola koa ty. Fa eto sakafo tsoroky aminao monsieur le joint. Anao aiza mikapokapoka amin'ny vahoaka akeo. Vovo raiky io koa vita de fa tapitra. Matokisana président fa vola be tokele zany tikapokapoka amin'ny vahoaka ake. Fa na de za ndraiky président tokony mbo magnamboatra vovo telo zany atsika mbo faraporatsiny. Zay ndray ny anao zay. Nantaranaka hoavy zany.
atsika nefa hoantitra atsika tonga hela bety teto zay tsara nisy vovo zany velogny fotsika ambila tegna andrano fô giatsika akeo vovo raiky vita amboarindre zany mbilazy re agnano zany zay rô fa vola toy amezako hely na fa za io an misy tano amboariko tany razanay akagny wa président so mbo tsy mety raha magnanjany zeny ko misy fagnaragna maso asa re atsika rolany azondra mizifa tsy na raiky atsika am'zany ngefa tsy fitondragna aketo koa misy fanaraha-masony zany azona onoko zany zay amaraitsika mamory vahoaka de apigatsika atoaka zareo tapitra ary tegna mampandiniky zako ny président hoe lagny nitondrantsika zay mbola tsara nisy raha mbo hoe mataizy zany namboarintsika teto le raha mbo manjary lovenjafy regny tataka hoe école bazary lalagna tsisy na raiky zany manatsika tsy navita teo impiry nipoary cyclone na école teo nambamboaritsika mipepipegny maro tô sisin'iregny nasiagna tafisatragna moa tsika tsy navita isan-tagno atsika magnamboatra lalagna ke le raha ny président hoe marigny zany fa tsy arakaraka an'le fagnampiagna zany le raha vitantsika aky mivolagnana koa anao tsy andray vola reto anao karaha ohatrany manome leçon ndraiky ana zany izy koa magnano zany mo ndesa to basy tsy haiko boka raha mampivaky lohanaro nintsika fa ho vita ngia atsika fa hantitry zay io ana zay fa firy tagno tsy fa mandeha dimampolo tagno ana zay za zay fa firy ao igny anjara volanao fa igny ana maiza mitarimy igny za namboatra tragno tany razanay amin'ny vola reto to ampigatsika toaka vahoaka maray zay misaotra président Odi Mandrus salama anao salama papa kely mosta nakory tonga tampoka re zany za fa nilaza tamin'ny mamany hoavy za semaine to za niazana fotoana naviako ke eza mo mama dadinazana izy zany ambadika akagny wa dade wa dady nazany sy mahala fomba de atogno agny ohatra lavitry be izy manjary ologeda be kaikagny zany tsy mety atogno agny izy izy mbola vesiko magnaragneragna kola anahy re nagnino fa zany baka izy magnano kolao iya ke mama zany zany ava nagnano kola magnano mbola ho hitanao baka izy ndantsy ovagny izy fa za midadalo geda fa tsy fahalampomba zany atogno akagny izy wa dady wala za to mbola magnano maquillage za to dialao wa ino mahantrohantrona to igny wa dady crayon sila na nirangirangitana meso izy toboka tsy malaka tsara be izy ko tsy rangitigna amto amto izy mbo mbotka mbo hitandre are kabas papa kely have nanankory afa have ka papa kely za alevla malama hely ro fa fagna makiazy aby reto malakilaky matlazaho indafa fa ziko fahene mbo za to tsy hangeko zany fa fako fo reto niany matinzana ko zako hitany magnano raha magnano to eza mo izy kambas diraka taminaviagny izy fa wafa zitapaka mbola nandry ino mafanagna manay jiaby ana hoe fa mahay azy zanako lah mbola tsara na salama mama salama tonga soa lahana to tratra soa oui karaha fena raha mentimety gny mama raha nanakoro aza misy raha mentimety anao ike am'sona jiaby ke ka fena raha mentimety ana ka tsy mandro amy charbonne ka tsy misoma vilagny anao ino bona raha mentimety gny aminare mbo yala hoagny zany manankory mo fianaragna anatagny nandra tsara ny fianaragna aloha mama treto aloha efa vita tegna efa vita hisoragna zagnahary zana koa mba misy zanakandraindraigny za to minanagna anao zany fa hitanao mama za io araka ny makona teto amin'ny orinasa igny mety ho lasa directeur an'zigny za mama ho lasa directeur ana mety ho lasa directeur za hainao boka za te sady nianatra no niasa ke zany nahatonga za te ontsy de nanafatrafatra taminay tato zany satria le fianaragna nikasana tagny azo lazagny efa milaminy tsara maravoravo za zanako amin'ny raha magnano zany tsy mbo tagnarao za tsy hely raha magnano zany zany mama tsy atao anany kiny am'zany tsy maintsy alamignitsika kiraha zany fa matokisanao mantoboaviko fa tihigiagiaky amin'ny raha magnano zany tegna maharavoravo zany mama tsy taitra zaho mihinan-draha mahampy zanakanahy zaho to anah nagnaboaka zaho tsy maintsy ataoko hevitry mahatokony
mahametimety anazy zany. O zany ndraiky mame mbola agnasakinah tolo sakinahy tsy mahino amin-draha apitra ao an-dakozia igny arô wala baviny ndeso agny hantagna papahelinawy havy keo zah ndraiky mamako zany ndraiky baka amizah mitodiky magnandrefagna amin'ny tokotanitsika to ndreo mahita école ndraiky bazary rohogno karaha mbola tsisy raha niova raha nanako loatra mafitondragna aminaraiky eto fitondragna aminay oeto nahetry nanjary ery président regny maro fa matsiah mbola mandeha aminay oeto fa vola hoanindrefagno tsy ary mba agnamboarandre raha zany zany koa ndro marigny raha volagny zany zahavy fô fivoriagna magnaraka ave tarignasana raha hikoragnin-jare hoan-dragnahary ndraiky fetifety madiniky zahay hoe tsy ilany raha hoanigny tsary ndraiky mbo ty hihinagna kibo zany zalahy zany tegna tsy mety tsy asa maharitra tamo fa resaka figantoaka ndiky raha hanigny mezagna avoaka fa no atany président ke izy koa misy azy koa tam'zany mama mety volanky izy am'zany asa mety anareo baka ray mandreny hena jery zany tsy azo amin'olo geda fansoagna jiaby efa magnetriketriky be raha tany to zala tsika to mbola tara fa keto avy amin'ny mpitondra fa mahatonga zany anazy amin'ny nananana zany zazahelo to tanay ndeha nagnolo maventy la matsy mety zany ambilafo zare gnan'zay raha tiandre hata raha fa nahaveta voaka keto raha hatanjareo io ambilafo zare gnandraha magnani ke fahaviagna naheliny any ndeha gnova raha keto tsy nkehinentim-boava ke zany ndraiky ny mama tegna lavitra be baka hitrisy magnaloha raha zany satria aloha anjare azo lazegny efa be tahaka président zany ndraiky namany sy namany ke mitsy oaviny madiniky ny tegna tiako tongavagna am'zany ke zany mahatonga za hoe tiako zany mba magnano asa maharitra am'raha zany wala bavinay wala baviny ndabala vidy amy dite o papahelinay hoe fa ty hinagna dia tsika to tsary nahandro narandraigny ary zy ty hinagna aiza moa tany misy dite zany ana mo vahiny aketo koa tsy andeha hahay tany misy mivarotra dite ana ko ne dady mpividy dite zany akeo ana ndraiky kolikola ana regny misy zany marigny moa ke mame vandy zaza to ino mara kapokapohana zany ake vandiny zany moa zany ty bobe to tsy mbo dinika hagnano kolikola madiniky zany zany mama tegna tsy mety zany fa mahamengatra nregeda be karaha ike mbala agnaraka rythme tovavy mba mipitraha mahageda tegna fa ohatrany tsy de mety fa mahamengatra zah zany tegna marigny zay zany ndawake nawe karaha mifintoko ke fo tsy hainara mampiholikoliky azy ake karaha pisy mizaha tele fogna vola boka dady tsy mety aboaka anao akeo izy moa zany avy lafo mama fa aminakato misy vola mety vagnana zany aminah misy tsy magnino ndraiky tsy magnino to izy rentsika soufflena rendraigny igny mo natanare tamin'ny firy fivoriagna ny fokon'ologno igny natany désert eto mivory vovo eto o za ndraiky madamo ke izy mo vovo raiky ta fogna amborinareo fokotaninay keto tsy raiky fo izy araiky amby roapolo fitambarany jiaby mo raiky fo zany tany aketo de président nare manohy azy karaha mabe manokagna zany sakarakory zany manafanaka kandra zany ke mbola possible valoriser isan'andro zany zahay magnano vovo hamby indry izy raha ny tegna izy tokony zany sady afa vita fifanarahagna amin'ny président fokotaninareo any ko ny volany zany tegna tsara baka zio volagninareo ny fivoriagna ke zany le karama tsadreo atandre ambany zany le vola amiandre zahay avy zay tsy masaky mivolagna zany manjary miteraka tsy fifampitokisagna amin'ny président nare zany sady izy olo fa lehibe tokony matsapa le amezany are fogna akory abe salama monsieur salama fa volovolo re zany ahoana madame salama adjoint salama anao atsika zay zany miandry président fogna de manompoka zany fivoriagna antsika ary magnaja fivoriagna olo aminareo eto tegna fokon'ologno ko ny have olo aminay aketo ndraiky kony tegna mary magnaja fivoriagna efa maro olo nivory vody mangidy be roy ary tegna hita fa nitombo marigny ivody mangidy be tamin'ny fotoagna zah teto lazagny tsy de gedy izy aloha efa nanao trohe mety anaovagna fivoriagna
aza molo mampivola ty ato. Ito moa le vahiny nagnasa soa ary tsy ndraiky olo heky tsisy gairo tegna izy ohatry ny promotion tamin'ny université o. Tonkiro. Salama anao? Salama. Moi, Abassa, tsy nampoiziko e. Ana mo avy amin'ny tanàna to koa. Na za koa mbo sy nagnampy feky. Tegna sy nagnampy fa hitanao koa za. Salama aloha anao? Salama. Ke anare mo le olo ampandroso tanàgnanay to yato? Ia zahay. Zany. Ary zao volona manay. Azy io ingénieur amin'ny tany iasanay izy. Zany. Salama anareo msi. Salama tompoko. Ino maresaka? Nde mpandroso tanàgnanare to raha dianay to. Aloha tegna soragna re mizany aloha. Mba sambako nahita ke ingénieur vaiavy mba nandeha sur terrain. Reny promotion zandry tafara tao. Tadidinao atsika 4e année zare 2e année igny. Zare zany le mahola be tarô i. Ya, tegna tsaroana mariny kone. Zany ke zany sika hoe atao izy aminay io so de saina ke koa manare tamagna sa sy tamagna. Ya, matamagna ndraiky kony amin'ny tanànanareo eto sady zay voheriny andro fô navianay teto. Zany ke friagna eritreritrinare are hody. Ko vita fitokanagna raha tokony zay marefa mody edy zany tsy tamagna anareo zay kony tsy tamagna fa sady zay mbola meky agnano hasanay amin'ny fokotany hafagny koa ke ho zah ndraiky izy mo voafiry izy tanare aminay eto vovo araiky bropôly zany izy attaque eto fois araiky fô zany natany échantillon zany ndesinare manohy azy eto. Zany tegna isôragna aloha anareo ke zay baka magnatiny mbona regny fovo siffle be igny de mba nitanregny fovoriagny zany mampandeha eto zay président nare fa avy igny hitandregny raha koragna koa atsika zewy. Voalohany koragna malôha zany miaraba atsika jiaby tonga vory amin'ny folakandro to ihany niala tambagna ke isôragna atsika jiaby zay nanetry tena noho ny fitiavatsika ity tanànatsika ty zany. Eto koa zany zahay dia fisoaragna malôha ny atao voalohany ho anareo vahiny nitondra fagnapiagna aminay amin'ny ty fokotany Mafaimpara ty. Nahazo vaovao zahay ary migiaka rano madio zay manomboka zay fa tsy giaka matsabory be arô eky ampy figianay zay ray rano mipotaka zay ke manomboko niany zahay igiaka rano madio amin'ny vovona amboarinare toy ka misitraka ento matory hovalinay raha matsiaro. Mangataka anao monsieur le adjoint sakavy magnaboaka le madio joroantsika vovo toy mba haritry. Misaotra président le toaka moa zany afaparekezana ka efa eto moa zany le toaka de agnano azy antsika zay io ijoro vovontsika to zany mba ataiza zany anare dadila vendrefa anare ventignana tonga eto zay fokon'ologno ijoro to vovo to mba ataiza ka miantsonare zay mba olo 20 ranaka manjafy ity vovo ty zany ary no tondra fahasalamagna ho anay zany fisotroanay to rano to fa tsy tondra aretigny sagnatriany zany zay ka toy ny programme moa zany miala veto atsika efa misy omby akao efa voatetika io de miaraka homagna atsika aveo satria misy ny natao samotraka fa ny sasany kosa nizaraigny manta mba ho nofokena amin'ny tampihavanagna. Zay ataoko mafy vahoaka reko mbola tafiala zaho ho avy fifidianana président fokotany amin'ny manaraka tsy maintsy za fô lany akeo satria rano nantokisanjare samotraka io rano avy nisehako nantokisanjare vary io rano avy nisehako tsy mahay président. ke manakosy igny madame ske tegna magnantegna za fa ndeso agnatatry makasika zany fa hitanao tanàgnanay ty tegna lazagny mbola andavaka mangataka anareo mba afa misy olonasa maventy mpamatsy ologno ambanivohitro mba hikarakara zany. Noho ny anao namako ndraiky fa promotion taminaka baka ho zavako ankaiky ndraiky
resaka école ndraiky fanamboaragna hôpitaly aminareo ambanivolo atô zany. Za ndraiky tegna afaka matoky zaho ana fa tsy ho ela zay impôdy atô koa agnamboatra hetaheta-nazy. Ya, zay hitanao baka aloha ato somary janojano hely ambanivohitra atô mba hizahazaha hoe ino marigny zavatra misy ambanivolonay atô satria haritry zay aloha azo lazaigny tsy de nisana andeha be firy ke atreto rô zazy io tegna mba agnaramaso amin'ny resaka fiboahany raha madindiniky na ndriky fidirany resaka fagnampiagna tahitahaka Antananarivo io zany. Tegna hevitry mety mihitsy koa ninahy zany sady mbô mangataka aminah koa zany zahay mbô arahina maso akaiky momba ny fanamboaragna vôvy reo mbola misy rôpôly baka mila amboarigny fangatahako aminah zany mbô araha maso akaiky mba hoe hefa moa le asa sa mankory de mba magnano tatitry aminakahy anao avy. Ia, ino kiloha tsisy raha tokony atao ranao? Za ndraiky koa tsy magnino hoe koa fa hefa asa voavoa amin'ny fokotany hafa akagny afa direkta zay mijotso aminare ndraiky atô koa magnamboatra école ndraiky hôpitaly zany. Dika zany tegna afahazo antegna fa tsy maintsy ho azonay raha zany. Ya, mampagnantegna anah ndraiky za. Ya, misaotra besaka basy misaotra mialoha. Ke koragna moa zany tsy atalava fa zay atô mangatadalagna Ya, mbola omeo fisaoragna anareo fogna tegna misaotra besaka fa arengany mba ho tanteranareo koa resaka fagnatahagna tegna fô tegna atovy tsara filazagna amin'ny directeur anareo kagny fa ilaina malaky raha hitanao zanakanay zay ambanivohitra toy zandrinay sy ny tariny igny hitanao tsisy raha manjary fianaragna hôpitaly tsisy raha pare mba tegna atovy taditragna fa tegna mba atovy taditragna fa zay fa mahazo lalagna anareo fa de magnaraka zany. Ya. Comme tontolo fiarahantsika ty tena anao misy alaiko vady akato Mbô mety zany anao koa nafa geda tsy mbô hitanazy mbola zaza hely. Dadina foana koragnantsika de fa milamina raha jiaby ary vola amintsika misy akio sa anao tsy te hiadagna aminakato atony tsisy fahasahiranagna akato Ia, za koa tsy hiadagna fa zany karaha tsy mety satria za maingitra be aleo fogna antsika miarakaraka amin'ny sisiny magnantao fogna zany. Tsy mba tianao antsona hoe madame président ravoravo anao am'zany atsika ne fetanagna ty zay fa rehefa tena mahafinaritra fiarahantsika roa de angataoko amin'ny dadinao anao ameko moletra izy de milamina anitsika roa ary sovinao ingia voatonga voatsela karaha misesio mahay raha miteteny français tsy haiko lalany papa keliky izy igny mahada helinao teo mpangalangalatra finesse taloha karigny izy ary nivoatra izy zany izy nivolagna narikitry vovy teo iny koa ny tamin'ny fanokanagna zigny hely tsy teny gasy koa ningiahigny tegna navita fianarana marina ziny mo ary tsisy avy igny da malona mivony ambany latabatra ambadika akagny malôha maro tegna izy maro mateky zany any ody mandrosa anao ino raha diantiny any salama président. Salama tovolahy petrapetra misaotra kabarinao avy agny kabary tsy de misy azo mba loatra président fa mba mangivangy elaela bikasika zay tsara fampikoragna zay hita azo lazagny mbola voavy saika mba ho tanontany hoe ino tokony azo atao ahainado zay koa mbô mety wisy voandalagna hely azo koragny aminazy zany ino voandalana hoentinao amin'ny tanagna ty zany le voandalagna tokony ndesika baka président hainao atsika eto maro tanora ke tamin'ny tanimboako tany zany ohatrany hoe nisy fiaramiasa be zay nangatahaka tamin'olo ke saika amboly valavelogno satria baka am'zay valavelogno efa nanjary vola be ke efa nisy fiaramiasa amin'ny vazaha zay makasikasika karaha zany ary tsy vitan'izany koa tahaka hoe re bazarantsika re fa ratsiratsy école tahaka zany koa mba saika ambamboatra re zany de autorisation zany ndraiky tsy maintsy aminao ato anare dolo be mitanagna zany mahatonga mandalo zany ane tsy alako fa mbola tsy eo anao magnano zany asana mazava aminao raha tiako koragny ke le raha ne président ne tombotsy hoantsika jiaby izy koa fa tokony efa pare tokony tsy andrasagn'andro lava iky fa tokony efa tomboko le asa ya tokony ampandalovinareo nakaty aloha le vola afatsika mijery an'izay hoe mavita asa tsy mavita azy wa mankory resaka vola igny izy anao ka misy olo mikoaka nike mbany latabatra président io madamo anahy ka zany mbola tsara na madamo mbany latabatra ka maty atsika ty mba hivolagna afa baraka eto salama anao
tsara fô. Maty atsika ty. Oy, ino raha tanaka hoe? Wa papa kely. Za hipoka nandeha nagnitany raha atô fô. Nagnontaniana vao mbala tapitraka. Za boka tsy tiako hitanà. Mbola 14 ans fa manao fankaray. Président, ino hevitry namana magnatô hoe? Tsy mety ny raha tanao hoe? Tsy hoe izy fa manontany tena antodiany teo igny I président tsy marigny zany. Kezy magnotany ke mandeha ambany latabatra mikoragna amina. Za président tena tsy mahiky tegna marigny ialagna antsika aminare aman-dreny fa za tsy mahiky raha magnany. Areo tokony olo mpagnanatra amin'ny tanàgna teto nefa anareo ndriky mpagnano raha tsy magnary. Andeha za fa efa za mipody. Labovy. Alô na mandeha mody. Rena zany? Ya. Baraka. Ino koa toy ny raha magnan'igny? Ary le kely igny mahay taratasy. Tojo raha iky ndraiky ty. Tsaka enao. Wa, tegna mbala voavely fa siatsiaka karaha mahazo anay. Manako mama fa raha masonao zaza io ki hoe? Raha nanankory moa tô tao. Antony azy raha natany tao. Antony azy izy ki. Ino raha natana tô tamo. Za tapoka dady nandeha nikoragna raha hely tamin'ny président tagny efa nahitany raha volagny edy. Ary ino raha vondrana amin'ny antolahin'olo mo raha hangino. Isa mantolahin'olo mo natosha raha hangino. Wa, za de vatra ambony voltagny fa magnano raha magnani. Raha nanankory mo natao ihany. Raha hagnano zao fokilahy mo i président raha ikao. Za aloha mama hatreto aloha tegna tsy misy décision za aminazy tegna marigny. Tegna igidrigidraiky président nare fa tsy mahala fomba loatra. Wa, raha igidrigidrana manankory mo i ologny io. Tsy hainy mama mo zizy za sy ampitagno. I godigodana amina karay. Mbo yalawang zany tsy mampagnino. Ary nahany itsy natany forcé fa vandravandranazy fogna. Zany mama tegna tsy meky zany za tegna marigny. Iragnatsiny amina fa tsy maintsy ataoko ny raha. Itsy ty natany forcé tsy maintsy lohanazy fo nagnenky azy. Nizingeny antilahy baka zide nagnano. Ke zany mama haina tsara be ny zaza zany. Tokony izy antilahy misy mahay magnanatra zany fa tsy mety raha tany. Itanay olo volagninao izy olo geda an-tanagna. Ary ray aman-dreny be koa zy. Ary tsy fiavina hery ny andeha ndratra fihavanagna anay aketo. Ary zy kofa maratra na witsy namako idoko aketo fogna. Ozy ndraindray baka zahoy ana koloso. Mama, zany ne marigny fa izy zany tegna tsy mety aminahy tegna marigny satria aloha tokony ny président tsara bekinao zany tsy mety nefa raha mbola tandro fogna. Zany ne mama frère-n'ologno aminahy tegna tsy fagnomezana fôtin'ologno. Izy raha kila tegna za tegna tsy magneky zany tegna marigny. Izy misy gadraiky fogna tegna tsy misy gadrako. Tsy meko zany ho zaho. Izy ko mbola zanako anany nonono anahy to tegna azo atao edy raha volagniko zany. Magnararaha koragnin'olo zalahy masafana zalahy haiko na zanako na vita fianaragna mahay lalagna fa i raha raiky zany tegna tsy ngeky hatanao ike ary tsy nahaizana lalagna koa raiky zany. Wala bovin-draha to afa hela mo na wy niaraka tamin'ny président wy. Afa hela afa volagna raiky konay. Itanay raha magnano zany mivandravandra amin'ny antolahin'olo agny na wy hitoraniko na wy feony antobaviko fandisa. Zany tany mama fa tegna tsy haiko dikan'izany mama avela forazany. Alofero fa mbala fitoriagna anazy zany fa izaza io fogna anaro. Kofa tsy voahanatra izy eo amin'izay oky mahita tohina. Ya, zany ndiky aloha mama afaka atao andefitra zany. Noho ny avy aminah anaovako zany. Izy koa tsy hainà zany aloha tegna tsy niditry zany tegna marigny satria aloha hitako loatra ny marigny angadragna izy am'zany. Fa nany ndiky ry mandeny ary nalako raha volagna teo liferiky zany fa endriky mizany tohiny. Ke mitodika aminah zaho laboviny. Ke da endriky président mbala iaraka sambala safa tsy iaraka. Za papa kely fa tsy hagnano eky. Efa tsy hagnano kena? Ya. Izy ko mbola tako na magnano zany ino ataoko anao ha? Tsy haiko za fa tsy hagnano eky za. Ana gadrako anao ohatra hoe mba tako am'zany? Tsy haiko ike boka raha volagniky zany matona matsy miboka dika mbala vognagna anao. Gadrako anao za? Ya, nefa kon tokony isy kon gadrana fa tsy zahe. Kena irony samby kotrokagny satria anao araka ny teny mama teo tsy nolagnany fa nizingeny natany lenga tsara lahatra tao de nagneky anao. Gany boka alfagnanay ne zany.
Tsy misy gadrako ry amin'izay nare samby fay agny. Maika anao? Za ndraiky tsy de keko loatra e. He, labavy. Hainao tsara be moa za hitanay. Za tsy mandefitry aminao ambana tsara be ko mitakotro marigny anao. Ya, na kun haiko papa kely ke. Ke raha volaniko moa ke nasa sikenao. Izy koa sikenao, maraina afaka marigny ana mila eto mandeha afinako tanàgnanao, afinako amin'ny papanao agny anao. Ya, basa keko bas zany. Wa, ana amin'ny dadinao tolo miadana tsara be tsisy raha tsy azonao akato. Na zay rehefa makapiky ny dadinao akato, nefa mbola zany raha atanao. Ailika dadinao akato karaha miadana tsara bekiny, vola rehetra tsy mijaly, nefa mbola zany raha atanao. Wa, zala. Ya, wo fa tsy hagnano eky. Tovy regny koa alifagna ndraiky président igny. Gadrako anao. Zany livena sangisangy zany. Ina mahita za. Kufandanda mbwakane miskal papa kavelongo bemluanai. Mama mena ngena kungeka lontwaka tuwe zemanja mandwandwafo. Zaza tsamptang bakanen tsamgeka twaka. Ode. Azuf komaza. Mandusa. Bala tsara masakwatra. Zaze. Aya ramsenao. Oui, zantsangwa. Tsy efa mamy koa. Zandraka mbany mazazondraha. Ndrasa hitrato. Monsieur le adjoint. Président, akory président? Za tegna lany fagnaminareo ty. Ary telo mianaka io moa zany isaka dimanche mamy fogna. Zay isaka dimanche mba mirevirevely amin'ny tragnonay akato zay hotely mianaka fogna. Mianaka aby mamy jiaby re telo mianaka isaka dimanche folakandro. Izy koa fa dimanche zay mbo mamangomango hely Ana raiky mbola mahazony raha tsara be ndraiky anazy. Mahazony raha zay. Fa nanyako ndraiky taratara hely président. Tseky tandangitra efa mamy koa. Tseky kopaka. Tanata vonga raiky mariny zahy atako latasy zy. Ananyako tara hely koa tegna fa tseky takitra za fa tsy nazony raha so ihany tonga talo adoka za. Hitanao monsieur le adjoint, za io baka misy problème mahenjagna. Problème ino zany président? Takatra zay inga hely vona vita fianaragna boka zany araka tamin'ny zanak'anjary tao. Oui. Ino kilozana tanazany président? Ke tao akory ma antegna tsy manambady ty de va avy mitovitovy jiaby akeo samborike tozy am'le mahafeky donc afa baraka za le adjoint fa tegna ampinao fa zay koa hitariny ngy araiky vona vita fianaragna igny zay mahay lalagna bokolo avy nianatra igny migadra zalahy ary afa baraka koa. Ke ino président jusqu'à tam'zany problème be zany mafy zany? Tahina za adjoint andeha amin'ny ray aman-dreniny akagny tambezintsika dadiny laboaviny. Izy koa magnano zany ndraiky président izy koa magnano zany président andrazaho afaka agny fogna zany atsika miaraka mandeha agny fa za zay tegna mbola tsy mahavita mikoragna Nati, fek problème zany raha présent. Ino mahatonga anao mivolagna zany? Izy kofa manjany alevy mboany dadiny raha fa mitsabo kola igny fo isanandro. Atoboavy henjagna be magnano regny tsy mipasy amin'ny président nare. Anah mandeha anagny amitoka anah indray magnala baraka nda mandry kofa mamo tsara mikapokapoka akeo président koa anzy io za mandalo za monsieur le adjoint fa toy izo revinareo fa hitako tena henjana be raha tanareo telo mianaka akato ka. Homendalina ana président fa amaregny zany tsika mamaraha zany. Wa are zao mamary be amin'ny lalagna ambaravaragna aketo. Dikava fa zy président zy fa mamo. Zava dikavo edy. Ary anah miala akeko sy tena dikavy igny. Papa, maversa baka aloha. Papa. Mifatony toaka olo telo mianaka reto. Za andalo monsieur adjoint président. Aza gaga na fa studio toaka aminay akato.
maloma na basandisiny eo amin'ny raprise igny mba magnazava raha agny Iya, zany ndraiky ny zany tsy malaigny am'zany satria afaka mandeha agny mandeha anotanitany makasikasiky zany sady zay efa tsy vola satria vovoropolo hely tokony ata zeky raha tsy efa tsy heo arenik ireo zany matokisa am'zany satria aloha efa maro ny projet mety handeha ato ato araka nambako anareo teto resaka fambolena vola velogno eke resaka bâtiment resaka hôpital niky école efa mandeha demandin'izy igny ikakaragna azy io fa izy niky mianga avy amin'ny présidentsika raha jiaby parce que zay andeha agnotanitany makasikasy zany mba antoniantsika iny marigna antony mahatonga raha mba tsy manomboka am'zay resaka vovo zany nefa vola fa aminazy fa fagnampizany iky aloha tegna isoragna aloha anareo are tovolahy amin'ny tanàgna tsy kamo ary tegna mahay asa tagnana marigny tegna iara iasa mafigny etsika fa eo amintsika am'zany tohiny io koa resaka fagnamboaragna raha reo abasao ile tegna matière any amzy hainay marigny surtout mamboly magnamboatra vovo regny nandiana nay taposto tagny raha magnanifo zany ganare mahay magnacripse azy koa haiko fa zahay tsisy matériel zany ndraiky aloha ohatra hoe manomboka ke le resaka orina le asany volagny taminareo tsy maintsy efa complet zany matériel tsy ataonareo zany fa mila magnano asa madi fô izy koa agnaraka raha tany président azika atao tsy androso tanàgna antsika atao fa nareo tovolahy zany ndikere mbola raha be zany samy miezaka hoe milaza aminamagna hoe za zavatra misy mba hampandrosoana le tanàgna antsika atao ara loatsika zoko bebasy andeha akao amin'ny président koa asafiriagna raha manombo izy koa tsy ho vita karaha zay sindra zay ndiakatra postre kagny fogna mitadikandra sindra niany mba zahoany vola anareo zany tsisy raha mampatatry nareo raha ohatra ka tsy manomboko le asa vovo commence lagny maraigny de za mitady hevitry fogna mba mampiasagna anareo zany anareo tovolahy matanjaka amin'ny tanàgna anareo ilaigny anareo avy ny tanàgna antsika tiato tsy maintsy miezika anareo mba hatsatsara tanàgna antsika tiato zavonareo zay hiteraka za koa tahaka zany tsy maintsy raha olognetsika eo mila raha mateza no novezanaka atsika ndraiky zafotsika izy koa tavandra resaka volagninareo teo amin'ny présidentsika aketo resaka hoe figantoaka finanagna samotraka hoe fanaovagna balbojo zany ndraiky sy fombandroagna andesigny am'zany tsisy ka tsika tsy maintsy miezaka zalahay mba hampandroso tanàgna atsika atao fa atsika atao hingan'ologno zany asa tsy maharitra zany vitany niany roanigny niany ilany niany savatra koragna vadika raha hafa zany nefa ny maraigny tsy nijovigny noho zany mila miezaka zalahy antsika tovolahy anareo tsika tovolahy nareo tovolahy samy mandray andraikitra mba hampandroso le tanàgna atsika atao parce que zay andeha hagny ndraiky hagnetsika am'zay raha volagniny fa fagnampy zany anareo tsy mila mikoragna tonga bloka fa indraindray miterakady manisy le raha amin'ny tanàgna tiato fa za fo mivolagna aka ia mahazo matoky ana amin'igny basa fa zay tsy koragna aminazy anao fo mikoragna aminazy ary alohatsika alohatsika de tsika boka zany fandalagna kely oy hagnino koa le zalahy tsy ndraiky sambotro za eky izy nday tovolaro lahy tam'izao takatra tamy zanak'anjare igny za to fa higadra fo eky namagny join mba ho namagna igny koa amin'io mamobely ny moaly zakaigny fo eky izy to ody président mandroso zay mandroso anareo telo lahy to de afaka mipetraka ka afaka mipetraka ia ana président zakoropaka fa zay kabarinareo salama aloha président salama salama ka zay baka havy ke zay havy araka ny tenin'ny fagnarahantsika teto igny koragna efa vita zany ino zany président anazy ambory fa tsisy resaka fotoriagna eto fa ka nafandaminagna raha fogna ampandrosoagna tanàgna antsika fafandrasona mankôra tadiavinareo zao baka zavatra misy président efa amperiany lasa zany tokanagna le vovo ke ny koragna taminazy zany le responsable famatsiagna rahabola tamizigny hoe mbola misy vovo tokony atao eo amin'ny roapolo tavela ho izy ary voalaza tamizany fa aminatin'ny kajy vola eto zany olo ndesiko reto azo lazaigna ologno hagnatanteraka le hasa satria zareo nagnano le voalohany ke zareo mieritreritra hoe mbola hagnano jusk'amy farany jiabijiaby zany hoe mba volandre zareo tovolahy amin'ny tanàgna mba tsara vola tsy mifindra tanàgna antsika zany mba modigny eto fô le vola fanotanina petraka vovo raiky io fa mampy atsika tsary nisy olo teto mitaraigny hoe tsy mampy vovo edivagna rano amin'ny vovo mampy atsika io vovo raiky io fa le voambony vola akato anaovantsika raha hafa président marigny koragna anazy zany fa nefa izy iny président raha namezan'ologno namezan'ologno mbo tsara tokony tanterahigny hatram'ny farany le hetaheta ndre zany satria raha ohatra hoe tsy etazy io
pôdy magnaraka zay magnano contrôle azy mety hanahiragna antsika amin'ny farany satria le raha namezagna rery sy nikarakara ndraiky fomba karakôry kô agnomezany raha zareo lava be fagnazavagna anao tovolahy za mpitondra eto za président za mahay zay tiako anaovana iny na tohizana fanambarana vovo na fa tsy tohizana tapitry ninaka président tegna ialagna antsika raha ohatra hoe somary magnendrikendriky fa satria dianeto aloha tegna mitady mamadresagna mba hampantrona letanagna antsika zany ny tegna fagnariako président tsy hoe anaka ndraiky marigna na tsy hoe arahany koa fa za mba magnetaheta hoe na voafôlo fogna fagnampin'izy io atao mba metimety zany tozerozevel amin'ny araiky manjary banga loatra koa le tanagna antsika amin'ny resaka rano zany azao izy fianarana hely vitavitanao avy amin'ny tany nombanao agny andeha zestiavanao aketo mbola tsy tetanao efa nandroso tanàna ty maro ny zavatra vita lalagna ampidiragna avy agny magnamboatra zahay vovo vaovao hita koa tsy avy aminahy tsy vita vovo io ke ina raha tokony mbola morsenao raha aketo misy atiny matotry tohizagna fanambaragna vovo io zay ino antony zany pedara tsy madiso lany vola sa manakory losanareo telo lahy miboaka amity boroko ty président miboa amin'ny boroko ty nareo telo lahy président azafady aminahy zay za tsy afaka miresaka aminareo tsony miboa amin'ny boroko ty nareo zay izy ke magna zany baka président izy koa mety zany avelantsika zany le resaka vovo fa za misy fangatahagna zany satria efa izigizigna amizigny fa le raha tsy etanaky takôry satria anao namezany efa tosigna amizigny fa kosa tegna ialagna antsika aminahy fa za tsy maintsy agnano tatitry amindrika agny magnoloagna le raha tsy fahavitan'le raha zany atika zany anao de toro-tsasany mandendeana anao fa ataoko mahita zanao zany mitondra amin'ny tanàna ty afaka ampidiriko amin'ny tanàna ty anao ary afaka roasiko amin'ny tanàna ty ataoko sesy tany tsisy resaka zany président zany président marigna anao namezandre andraikitra feno makasiky volagny nefa ziregny azo lazaigny olo mbola namako samy premier tamin'ny université zay tanarivo tao de narobe zany tsipitsipiky koa andeha taminareo zare andeha za tsy te lala zany na ino fifandraisanareo fa rehefa andeha ikoragna akagny anao dika zany itoro za dika zany fa valiko anao manomboka zeo mipamboroko ty nareo telo lahy alotsika basa hoe alotsika o raha tsisy toy tegna raharaha zany hitako aloha tanàgna ty ato tsy mandroso azafady magninagna hely fa maesaka betsaka zany tegna somary mialatsigny raha ohatra andeha volagna voalohany ke eto zany zaha misy raha koragna hely amitsika voaka eto tsy inona zany fa hainao atsika tô samby tômpony tanàgna ty ato ary samy mihandrahandra fandrosoagna amizy tô nefa amin'ny fotoagna atsika voalohany mbola azo lazaigny tsisy zany tsy ino mahatonga zany fa avy amin'ny olo mpitony antsika eto raha tiako ambara somary misy olankolana he zany zany président zay noho ny hevitry tsy mitovy makasiky resaka fagnamboaragna vovo te zany satria misy olo afaka mijoro vavilombelogno mihitsy akato fa tokony vovo araiky ambiropôlo no atao amin'ny tanàgna atsika kanjo zavatra misy araiky fony vita de vola tsy tetananjavognany tegna isany raha mahagaga zany ka tsy maintsy ambarantsika voaka zany makasikasiky zay tsy vitany zany mbola misy fangatahagna natako koa tagny tambony tagny makasikasiky resaka écolensika zany tahaka hoe hôpitaly zany aveke izy vitany zany resaka lalagna nefa amizay zany tatasy makasikasiky izy io tsisy niavin'ny président tegna zavatra mahagaga zany mahatonga zay mamoy anare zeo saiky mba angrala hevitry aminare namagna havagna samby tompony tanàgna to ato raha mahalala fa atsika atao samy managna zaza madiniky samby tokony handova raha volagniky zay zany satria asa mahatry no ata fa sy asa vitany niany azafady hely zanako e za tô mbo hinenagna misy raha koragny ana i mora nahazo lalagna tamin'ny président na mora holo maro aby re tegna marigny zany mame tegna ialagna antsika amitsika voaka jiaby mivory aketo resaka fagnatagna tamin'ny président aloha tegna tsisy
satria efa haiko valinteny-nazy fa tsy hahazo resaka famoliagna olo magnantô atreto ane zaha isika jiaby fokon'ologno eto agnambalako raha zany efa lasa fahavalonazy zaho tô manomboko ze hoe satria tegna tsy fagnaraka aminazy raha atako amy resaka projet-ndraha atako amy resaka famoliagna valavelogno tahakitahaka kakazo zany izy koa tsisy intérêt nazy zany izy tsy afaka agnatanteraka le raha zany hoe zany an'leny resaka demandin'raha zany tsy vita raha nefa zany fampandrosoagna tanàgnantsika eto resaka fagnamboaragna école ndraiky hôpital ndraiky resaka lalabe zany bazary tsy ata zany fonctionniavagna raha raha tsy mandalo aminazy vola makasikasiky izy zany raha misy voaka tegna ialagna tsika raha ohatra hoe somary nitoro présidentsika eto fa le raha ohatra nefa tsy mety loatra ka tsy maintsy aboako le hetahetanaha makasikasiky zay azafady heliko e za koa ny nangatagna raha azoko tsara zany tokony foko tany mamiritra zany amintsika eto satria vola jiaby havy eto tokony agnamboaragna raha or ndraiky akajingia be ka tegna komasy ze aloha azika amy tagna to aza magningigny fa atsika tô tegna lozan'olo maro e satria aloha izy koa raha zahavagna amin'ny fokotany jiaby amy Madagasikara ty ato azika olo tegna tokony voalohany androso satria ya malala fô présidentsika keo azo lazaigna fa navita mandat maromaro noho zany tokony managna trakefa amy fitondragna nefa tsy zany raha misy fa temojibejiky raha madi raha tokony ampandroson'ny tanàgna fô ka noho zany atsika tsy haiky za manomboko zay hoe tsy maintsy hiady mafy atsika magnoloagna raha zany za mba volagna hely koa azafady izy koa tsy hiova ampitondrantsika amy fokontany aketo karaha tsy handroso fô ndraiky fahitako antsika tondreo raha ohatra nidinihy raha jiaby nivolagnina teo raha fahitako antsika tô hoe karaha tsy azo commune fô satria fokontany ambadika ka fa mietsiketsika fa karaha ho azondre commune io eo eto zany zaha mikora aminay voaka jiaby manomboko eto zany tsy metry andraikitry ny tanora makasiky fampandrosoagna ny tanàgna satria aloha azo lazaigny fa zareo mpitondra tanàgna eto tsika eto azo lazaigny tsisy tanjogno zany sakatagna hely zafady hely za mbo misy raha koragny hely ino hevitry nato vola za rango nazahoako ny raha karaha mbola io edy présidentsika tedy zany ke io zany tena koragny agnatin'izany mbo tiako io président fokotanitsika keto mila miova so de zany koa mbo mpandrosotsika malakilaky ya hevitry tsara koa zany zine ny tegna marigny atsika tanora tokony mijoro amy hevitry anagnantsika fa zare nitondra ela jiaby zay tsy mitsinjo raha tokony olovain-jafy olovain taranaka mahafara fa mizaha niany fô zavandreo dikan'izany tegna lafarankaniny fô tegna mahavisiko zare fa tsy de ampandroso aby ka noho zany atsika manomboko lagnineto aza maikigneky girigirigny tegna tokony mijoro amy hevitry anagnantsika fa tsy mety raha mahazo atsika to tareriko loatra atsika to président nankory mba regny nama vaovao mikasika ino zany hitanà le ingiaha zany kanto boavy ingia voavy monsieur magnano teny frantsay hoe nahita fianaragna igny indrindra mihitsy ino ma problème na zay namory tanora taroko ane zay amle tany fisomagna boly rô nagnino namory tanora o za de ino rano koragny tagnino izy tako ny tegna nagnaratsy tegna nagnaratsy atsika nagnaratsy atsika fa nagnino azy moa atsika izy zany tsy midoka ela teto izy olo mbola voavy mitsidika de mandeha raha olo ty tanàna ty sy tokony magnano raha tsara aketo izy ela be jiaby zay izy magnano sary mitodika aketo ka le problème ane atsika zany tegna tsy navita mihitsy tegna tsy mahay mitonga zany ary le fagnontaniagna ta ino za raha mbo vitantsika hatram'izay na le raha lovain-janaka zany lovain-jafy tsisy ke ino raha mampambory anao am'zany anay izy amborony zany monsieur le joint fa hitako ngiagny baka zany magnano tia hay raha izy tia nambanimbany za lasteky gagny hely magnan'igny raha haiko aminazy tokony mangala droite izy fa igny tsy mipasy amitsika iny monsieur le joint
tsy ampafirin'olona ny senahay raha teto igny ary ngagny ataoko tsy mazaka tanàna eto koa io edy tany ka le nagaga le tegna nampatatro zany président karaha ty e am'le resaka fagnamboaragna vovogno zany andefasany tatry zany am'le mpamatsy vola igny zany tegna nampatatro zay hely aiza matahotra am'zany ianao président zany anao sineny fa tsy izy ary tsisy dirany io affaire io nintsika io fa raha tovy agnaty lohanao fogna monsieur le joint efa ho tapitra fotoana itondrantsika milatsaka indray mandeha koa tsika fifidianana président Fokontany io ary tsy maintsy azotsika koa io vola jiaby mbola aminakao sasasasany ampinanatsika vahoaka apigiana toaka mamono omby atsika magnano fety atsika fa hainao toy iny amin'ny mahazatra ya matoky anaba za président am'zay a zay kanazy amboromborony zany gagny magnano regny mbola ampeladiako akagny igny tsy moramora mitondra olo zany tsisy olo mavita ny vitako zay firitango za teto zay mandroso ny tanàna zaza mianatra kopaka ny cyclone école tsika vitatsika izy inona mbola problème anazy eto fa hitako ngagny boko zany tetetiky hagnano raha anjary aketo aveo tsy atokisa fokon'olongo atsika zay izy fa mbola andehanako amin'ny mamany agny izavany azy tsara be ya zay président fa mandalo basy za ya ka ho za président alokany andehanako nilamagna male problème anay igny président ety e vao nahita za mamantody nangitakitaka zany de zay fa hainao toy ny ke zany atsika mbola masigna amin'ny tanàgna aty gagnily magnan'igny andeha adiantsika aketo tsisy dikany ya tsara zany président ya andalo za somary mialatsigny raha ohatra namboereo amin'ny agnatignaty ato zalahy fa tsy zany izy fa tegna misy resaka ifanaovantsika mba hampandrosoagna tanàgnantsika toy ato tsy magnino zany monsieur Bassa alfasy koragna anazy ke zao boka zavatra misy azika mitanàka tegna maro raha jaliagna na eo amin'ny lafiny social zany amin'ny lafin'ino zany hita fa tegna sahiragna atsika ke hatreto zany zaha somary nisy vola hely zany hentiko agnampiagnatsika tanora na ny ray aman-dreny jiabijiaby zany tsy ankanavaky na zazaza agnatin'izy toy aby fa eto zany namoriako anare misy dikany saiky mba hitavandranare za io agnamboatra raha banga amin'ny tanàgnantsika ty ato marigny teo tsisy anikeny président fangatagnatantsika jiaby tanolo teo satria tsisy intérêt nazy tsisy vola miditra agnaty posy zany mahatonga izy tsy afaka soniaviny taratasy mahakasikasiky izy igny anileny raha jiaby fa eto zany misy vola hely mety anaovako raha magnanjany zany mahatonga zany namory anareo ke ino zany raha tena ambara Bassa voalohany koragnanaka zany resaka fagnampiagna mikasiky tsika zany samy meno vadima zany kandirezeo ary mety sasahirigna am'zany fagnanaovagna raha karaha regny misy lasario ho avy amintsika amin'ny tanàgna eto lasario ropolo zy zany lasario apetraka amin'ny isaka fikambanagna madindinika afaka ampiasay nazovy afaka miasa aminazy fagnampin'izany resaka lalagna mandeha amin'ny écolentsika rô igny école zany katsika aby re zany izy io aby ka misy somary misy lavadrano hely mampikaikaiky anare mandreny zaza mianatra izy ka sara zy zany tsy maintsy hatantsika amboarigny fa volan'zy zaha boaka volan'zy zany vola vahanagna ciment fa zany reniky miantoko sarety ndraiky savaly vahanagna vato anaovagna amboaragna raha mikasikasiky zy zany sy avy vohely zalazagny Ho zany ndraiky nagnino moa anazy ko milatsika président Fokontantsika keto zany ndraiky aloha mbala tsy managna eritreritra agnano zany fa resaka hoe fampandrosoagna ho an-tanàntsika fa tegna mahazava laharam-pahamegna anazy eto fa endriky mizahazy afaka ata zany raha ohatra ka misy moyen possible satria ko mbola zareo mitondra aketo mety mbola agnatao fô izy indriky tsy ataolantsika am'zany fa tsika magnano fogna raha ohatra hoe handratra zare fa azakazaka andre zany ary farany tegna mengaventsika jiaby misy sarety misy savaly mba andeha ngala lesement agny amin'ny commune misy atsika eto satria atao raha mbala fa tsy afaka tôbily ka tsy maintsy mivantagna agny le raha mba alenzika amin'ny sarety zany zay le tegna hilaigny zany olo magnano asa maharitry mbô hiloven'ny taranaka manjafy fa tsy resaka finanan-kanigny toaka
fa zigny ndraiky savasavafy nanagna tam'izy regny satria tegna lamigny tamin'ny kibo marigny fa iara malala ndraiky izy regny tsy mahasoa ndraiky sady tsy mampandroso. Odi ndiato rasti shod mokatla ha zezany motsy efa nidigaka toaka koa mandroso zony mamana zareo an-tragno ambadiky ka hany akory tsy etatoaka mahery izy ato ma afa-tsy agny ho anadadinao afa niova fa tsy agny raha ty hefoaty raha nanakory ndraiky mo karaha fatsiagny ena karaha tianazy izy ka marandraigny rivariva mandeha aminay atô migaka toaka nazena anjary efa tsiagny ary naze karaha fa tsara nagnano kola ma afodivavanao anamniana hazony raha aminasa koatrany ngiako de nawisa voatipaka mihodigny fogna mbola tsara nareo ato ya mbola tsara nao dadiny laboave akory agny meva fogna kory nareo ato ato zay o tsaratsara ino kabarinao mody korokoragna aminareo ato fa mangigny loatra itaboavy igny loso nandeha niboaka agny ya andesa basy resaka anao resaka anahy tsino zany fa zanakoregny nandeha nagnamboatra pont agny ho anao hitako izy regny zareo agny mitatatry simamo amy sarety agnamboatra lalagna maro fekony raha vitany magnamboatra pont mbô izy eo io mikarakara hanolo tafan'ny ekôly rohogny ekôly satrona roa hisoloagna taoly zany hitako baka misy sarety mindehandeha vato mindeha simao ave mindeha tôle hitako izy regny ke ho zany ndraiky miasa amin'ino moa zany kanahy igny izy igny directeur n'orinasa akagny ho ana tsy haiko ho ana hasana avy akagny mba tsy ary nambaran'za ary tsy ary nagnotoniako koa fa le tegna mampamboro za zany andesiny amin'ny tanagna misy azy agny fa halany mijaly loatra za tô tsy andeha milaza hifontako eto fogna ary tsy miala mahazatra zany ary hitanazy are zay hamiany bôly zany koa tô volasy jiaby amin'ny tanagna tô irasagna maillot amegny raha jiaby fekiko ne zany ary are ato moa tsy nahazo lasary zay tô tsy nahazo lasary zany tsisy olo tsy nahazo lasary afa reo edy donc ataoko sagnaty azy tsy nahazo izy koa nagnanjany mampitondra ohatra za regny nandroso laha tanagna to tovolahy hely hoditry azy zany efa nazo diniky hagnano raha magnan'igny tegna hagnano raha marigny izy ody monsieur adjoint mandroso président andalo biviaviavy andeha biviavo tsy milefa anazy président zay hitanao ya mbola tsara adjoint salama président karaha zahavy nilefa ndraiky antoboavy igny igny koa ny tanàrany volagniny ty mipoerapoera izy amin'ny zanany nagnambomboatra hely lalagna tarô veo nanolo tafin'ny ekôly raha tsy avy aminahy tsy vitany zany président eto ary amory vahoaka za rehefa loso ngiaha io za nagnano io tsy akoaty za tsy navitany io izy za edy tsara hoainy vahoaka za zay raha zay avele nagagaza te zany fagnaratsiagna fô raha natany atsika te tsy mahay mitondra zany zao sy zao hatry zay izy ravoravo tagnatin'ny fitondragna atsika ke nahita zanany izy defa magnano zany mahita fandrosoagna ndesiny ologno aky fa le nagagazany président navitany zara fitaovagna maro ana izy te lasary maillot bôly mboany pont vitany aveo nisoloany ko tolony ekôly tarô igny oazalahy volany raha jiaby volagnin'azy zany ane efa taminaka tao fa efa lanitsika rolahy mbola zay agnano agny sady tiany tany razany tsy mena fadisoagna izy am'zany fa izy aloha raha ohatra izy ejoin minday tanagnatsika ty tegna mety androso marina satria tegna agnaty fona azy mihitsy fa mpandrosoagna zany fa tsy mizaha hanigny lava nianiniany io sao de tokony agnova ihany atsika ty président
Tegna marigny zany président o, tegna ohatrany mavita marigny izy igny tovola hely igny, tegna olosiko ny tanàgnantsika to e. Fa na zany ndraiky amory vahoaka atsika fa misy fanambarana ataoko amin'ny vahoaka amin'ny rehefa famoriagna zareo akio. Ambelako mandelo le zala tia magnano asa soa io. Fa tsika président tokony efa tonga saigna amizay fa vahoaka re kagny efa tonga saigna aby koa am'le raha tantsika. Aike vova raiky am'roapolo araiky vita am'izay zany tegna mampandiny konay. Volatsika agnamboarantsika bazary igny afaroa tagno lasa zay efa tsy ety vita. Tegna grave kon zany e. Za malôha andeha monsieur Join fa mangagna mihitsy laoko nandiniky raha koragninazy zay. Za mandalo e. Ya président, saotra. Ya, eto zany zany namorianareo vahoaka fa misy koragna hely tokony fanaovantsika faramparagny satria azo lazaigny fa efa madivadiva le fotoagna ataoko hipitrahagna atô fa namonjy hasany didy amandraikitra agny amin'ny tany ilagna ravinahitra satria azo lazaigny fa congé za teo igny zany nahatonga fa tafidoko helahela teto. Ke eto zany zaha hanolotro zava-bita amin'ireo vahoaka jiaby zay tonga eto. Sy le tonga eto sy tompony fa tsika jiaby samy managna tompony izy io. Ke vilohany zany resaka lalagna nagnano atsika amizigny na tsy vita jusque amin'ny farany fa nesaka fa nisy nagnanaovagna ihany satria azo lazaigny hoe leha tokony ratsiratsy jiaby vita zany. Tsy vitany zany nagnano koa atsika amin'ny école tafotôlo zany ndiky sy misy malefa nakoakoaka azo lazaigny fa tsy raha koragnike amin'igny fa vita araka ny tokony ho izy ary voaloko tsara koa izy ndreo. Ko misy vahiny avy tamtambo doko tegna tsika tsy lalimaso atsika aminazy fa mitovy ny écolen'olo zany. Magnaraka zany bazary io azo lazaigny fa nanamboaragna izy fa nefa tsy vita jusque amin'ny farany. Fa madikosa ndika anareo tsy maintsy vitansika izy fa noho ny arabola somary misy ologna hely arabola fô za io mbola manindigny vola na za tsy eketo afaka alefaka amin'olo tokony mafatoky fô le vola mba hagnatanterahagna antsaka sy zavany mahakasikasiky fahavitagna azy. Ny tanora nahazo sahazazy satria azo lazaigny hoe nahazo maillot nahazo bôly. Ny mpamboly koa azo lazaigny tsy diso anjara am'zany satria nahazo lasary misy fôlo afaka iasan'olo jiaby zigny tsisy tompony. Zay olo tiagno zany afaka mangala zigny ary tandremo misy fagnavakavahagna tsy mety zany edy e. Tsika jiaby mila miaraka manosy fa tsisy fagnavakavaham-bôly koditra aketo. Zay mahakasiky igny fa tegna mankasitraka amin'ny fiarahamiasa tsika jiaby nagnatanterahagna zigny teo e. Zigny na za nagnaboaka vola nagnaovagna zigny fa iko tsy seré zigny mbola tsy vita fô. Ary farany raha jiaby nataoko teo regny tsy nerery azy tsy nefeny kaviagna fa nitsika jiaby fon'olo zay megny amin'ny tanàgna eto nitiako ambara tsinona fa samy miaraka mikolokolo zigny zany atsika mba hataiza azy mba iloveny tanàka manjafy avy fara. Zay mahakasikasiky nahe ary faregniky fa mandeha vava monsieur président eto za ko fa loso zany sy maintsy tany amin'ny agnaranazy anao ny rahy atsika vahoaka za maheky avandesa sika satria atsika nitany marigny amizio fa za nagnano rahy fa tsy izy marigny izy tamin'ny fitondragna za nagnano zio fa tsy izy nagnano zio e. Zay fa tiako ambara fa tsy atsika fagnavakavahagna raha eto na hoe fagnovoasagna fa za fa milaza raha marigny tiako za megna famariagna tiako koa anareo mba hiagny tahtahaka ohatry atako zany. Ya, hinenagna hely zazoko be ko tsy hinenagna boka karaha tanareo vignitry fisoragna aloha tegna maventy noho iny raha jiaby natanareo teo igny ana aloha zany tegna mahafapo. Mpianatra fa tsy mijaly, mpamboly tsy mijaly, zay ingianahy tegna mijaly sady malahelo. Ke fangatahanay ana tsy handeha mbo ilatsika président fokontany aminay eketo koa ave mbo mitohy tsara be fandrohagna amitsika eto. Ya, zany ke aloha tegna marigna raha hovognana zany ary tokony atako koa zany fa hainao zay tô fa nisy contrat nifanaovagna am'izay orinasa zay asako ka voatery tsy afaka hagnano zany za. Fa narendriky madokisa nareo fa tsy maintsy
asa fanatao tsy maintsy toizana ary tô tsy verako misy tanàgnantsika tô la tsy mandroso na maro ny malaigny na maro ny tsy tia fa tsy maintsy loso fô tsika. Ya, noho ny maharay mandreny anareo roa an-tanàgna no agnatsovako anareo amin'ny bronaka ato. Ade sody ventsabona. Ya, inoko zany président. Ya, zao le izy. Efa hita zavatra vitan'ny tanora iregny. Vitandreo ny lalagna, école, bazary, nazo fitaovana mpamboly. Ary hitako moa tanora misoma bôly reo mafy tsaratsara magnano maillot mahazo bôly koa zareo. Ravoravo koa ny tegna mahita tsaragnan raha. Nefa tsara fantatra nareo roa sao de nareo avadibadiky njare fagnahakagny fa za nagnano raha jiaby teo regny, na lalagna io na école io na bazary hitanareo fa mitsangagna ka io hatramy lasa rindrasaigny mpamboly jiaby reo, za nagnano jiaby reo zaho. Tsisy raha tokony mampiasa alohanareo mihitsy am'zany fa ngia hely igny raha nanatanteraka fô izy fa raha tsy nisy fa matsimbola avy taminaha tsy tanteraka reny raha jiaby hitanareo regny. Kwa aza mavandy magnano zany président ho anao io. Tsy tena nandeha nampanjary raha jiaby tamin'ny tanàgna tô, izy koa nafo ny tavandregny tamin'izy tô tsy nagnano tô. Sady zay tanà président fa tsisy ty koragna aminao halako olo mamitapitaka avitry tanao i. Vahoaka amin'ny tanàgna tô kilikily fahinà ndraiky volavola ndraiky ibetsabetsa i ologno tô tsy lefaka zany kely fahigny. Atako fa mampandinidinika anà raha koragniko zany fa marigny mandiniha na fanao i mo fa olo geda. Ya, moramora malôha anao dady fa aza de amin'ny minenenagna loatra ndraiky afa izy volagnin'ny président ty igny fa matsiambola avy taminay fa izy zany karazagna nanatanteraka fogna. Ary nagino fa raha jiaby re tsy natanareo izy koa taminareo fa matsiambola zany. Lagnany tondranareo zao tsy ary nisy raha niova amin'ny tanàgna tô. Anareo fa milibaliba magnanio mikatrokatramo io fogna. Zao izy dady marigny ane raha koragnina zany fa hitako aloha fa tsy nety raha nataonay sy adjoint fa amin'ny fitondragna magnaraka koa mbola zahay voafidinareo fokon'ologno président keo de ataontsika mahitsy am'izay ny fitondragna jiaby, atao amin'ny fahatongavany vola tonga keo, atao ny fampandrosoana amin'ny tanànatsika ty fa ao koa zay resaka zay ataontsika telo aketo foana fa aza tantaraigny amin'ologno. Zany edy raha heka alfasoke fa fitondragna zany tsy mifidy tagno fa izy koa fa tiatany razagna fa mahavita azy edy zany. Zany raha tsara hazava aminao ampidiro agnaty lohabenao i zany. Ya, mariny raha koragninao zany dady za tsy mifamatra zany fa ologno jiaby afaka maneo zay fitiavatany razagna zay fa fitondrana sy le adjoint teo moa zany tegna fitondram-boreraka natanay rolahy teo i ke efa hitanay ny fadisoagna ke hiezaka anarigny zay fa manjary mivadika ho fahavalom-pirenena. Ya, anoezako niny président zany marigny zany zay tegna nagnano tsirambiny zany zahay zay zany azo ambara fa le tiako hambara aminao avoriva hoaka maregny raha jiaby nikoragnina teo gny koragnina aminjare tsy maintsy ambara zare zany mila mifona amin'ny vahoaka na fa tsy mety raha natanao i. Ya, ho tanterana zany dady ary tsy maintsy vitainay sy adjoint ikoragna raha zany amin'ny fokon'ologno amaray dia amaray zay fa tanterahanay. Abo heke da tampitry ninaha